puliano khapang to tai bohok song chini koktib ni koktomawo joton lam sugo fighting ha tini koktomarong sungna leyano koktomarong kha halhali 26 asram barini MDC borong gonang Ananta Dev Brahma Kamalpur 46 suruma mo miya bot chongmari lekha laimani o bisingtei kifil phaifuru MLA borong gonang Bishwaketu Dev Brahma tai Bidut Dev Brahma ni gari tosaring khaijakmani eba Subaijak mani no tiyei tini phungni jorao halhali 26 asram barini MDC borong gonang Ananta Dev Brahma bai phoning ti kerengmani meni kogrok no tei salaimani khrane di norok soyakarei tamusaka MDC borong gonang Ananta Dev Brahma naitondi biruri phot chini kok TV. Hello. Pungkaham. Pungkaham sir, nung ba kisa phoning ti kerenglaina ni mian ni no tei kisa. Kok pungkai je nung to khoroksa 26 asram barini kaisa MDC khoroksa MDC je tipramot ha eba gobangma juda bodol ni bising ti miya to kaisa chongmari bai chongmari ni thangka o chongmari ni bising tei tamoni bagi tipramot ha miya hari kana abo karon to tongna bising tei ma kuno counting ago abo hai kuno hamya khlaijamar ta tongna na kiba o je chongmari phuru je machine nose tongmani apni tei je miya rogo hari kana hai o khakhlai bo bahai ro khakhlai sar nichoi oro kija 2 number ngi kaito je borok chungno asa srimani je borok kobangma asa srimani ta jekhone nogor thangpuru mane jekhebeno 100% chungno boot rehne kongra the last moment je borok chini je angko chini baskoro ko asuk ekdom kom jemon jamthumbo meeting khaipuru 1000 hijab borok aro 20 ta manu baik kai umaka Enggak kaito je dur abe campaign khalai tomon tipramo tharo 100 no thanai hini tongmani jora ono amo hai kaisa ngai thangka tipramo tha hari ui thangka tai kubuni bo hari ui thangka pep aro BJP thangnani kok tongmani yang ge bia BJP sikuplai thangsu ngai lukurok tabule budari khna na ki bari liana abo bahai ro wansuno sa lukurok joton sau jeng miya ba bulati ble lukurok bo sai tongo jekhebano jeng angko hini jekeman jeng keplaying jar ebong jeng chino jamthumle 20 ta bud baitung eta buta jamthum jekhane je elakawo halam elakawo aro 20 ta bud man poge ebong cycle rogo je haro bud ko man angka abo unlimited angka abo ekdom buike bukhao gosi manai me angka je boro jamthum boro rok phaika bud gon khani abo direct ekdom direct saka Kino tensu boot koman pogia. Itu job to jagano kicha kom unthanga. Abang guni se sing aro 11000 boot ayo. Kintu 11000 boot naya sing si 15-16,000 mana hini pin bukau song man. 16,000 jeng jekhon thangkawo. Thangkawo bo karuni ba CPM bo 7,000 mani ja. Itu CPM lo ni kuno organize ki. Itu orang Tipramo tha bai angko sumiji organ BJP take care ni organize kari ngai sar miya wasar aro je counting ni bisingti je complying ni thangka BJP ro hari ui thangka Tipramo tha eba CPI eba congress o je ayo je tamna tabo suruma competition no abuno tei je kuno koldang kami ajaga wa bulai toklai aba hairori frik tanlai sulai aba hairo urang sar miya ajaga wa unglaya Anglai man ke Khowai town no si Khowai town no boro congress ni nok sokka congress office sokka aro jokhon goka chini hotat kale chini gari 10-12 ta eksathe bhai dong থেকে গাড়ি no kasui MLA ni chini MLA bisige gari no boro bufaika মানে গোটা বসকাঙ্গা একদম বাওয়াই বুফাই মানে গ্লাস বহকবাই খেতা বহকবাই এটা আর তাই বিদ্যুৎ সার বতং হনখনা MDC বিদ্যুৎ সার বতং হনখনা বিনি খেলে বতে ইংখা স্যার মিনি বহক জাংলিয়া ও বিন আপকো বেপারাং কা বিন গাড়ি ইনকে ইকু গাড়ি গো কে বিন ওকে স্করপিও বা
মকলক লাই কথা oke sar abun bisinti je MLA bisi ketu sar bono bu tok lek rang kasudo gari malkhung sim Subaijak ha na bono bulia bin sikuti na buka bini piji no bukha hmm sar do hangga hambai nang tamong ke miani je party mong no tei nai nang ta phungo chini kok tibe kirung homan bagai bela bela kan sar no phung kaham tega ke kok ani hello eh ano borok ang যখন পুলিশ তো সাহারকা ডিএসপি no এসপি ni saka awlo kai ano already DSP ano ngo jora tuni ripega kotu bil bazar jora o party mongo sar bo ajagan kesajak he ang basai bario যখন oro wayo botha gari bokok jago ngkai basai bari jora bathagi donga aro botha kai aro hoite ke ano